Es que es Verstappen. O sea, en Fórmula 1, ¿por qué han ganado a Verstappen? Porque en Fórmula 1 es clave el coche. Y han necesitado un misil hipersónico de un año entero y un piloto bueno con un misil para casi perder un mundial contra Verstappen. O sea, el problema de las motos es que esa diferencia no es tan abismal. Entonces, mientras esté Marc, es que será histórico. La realidad es que no sabemos la diferencia, porque para mí Marc no ha ido al 100% en casi ningún momento de la temporada porque no le ha hecho falta.